się zakręcić. Jednako się skryły. Trucizna groźna i lecznicze siły. Gdzie
kościołach i ludziach podobne sprzeczności walczą za wzięcie dobro przeciw złości. A tam, gdzie dobro zwyciężone pada, śmierciowa wchodzi i roślinę zjada. Nie ma honoru, prawdy i wiary w mężczyznach. Wszyscy są podli, przewrotni, łamliwi, obłudni. Łzy i zgubata skracają mi życie. Boże, jak głowa mnie boli. Pulsuje, jakby się miała rozpaść na kawałki. Wszystkich dzieci, które wykarmiłam, gdyś najpiękniejsza byłaś, gdybym mogła ujrzeć weselkę na własne oczy. Nie!
odpowiada za to krwawe dzieło. Komu ta krew szlachetna dodała odwagi? Grzech śmiertelny, nędzna niewdzięczności. Dałam jej wówczas nasenną miksturę, którą miałam dzięki mojej sztuce tak przygotować, że przyniosła skutki oczekiwane, nadając pozory śmierci. Jeśli złożyłam w tej sprawie, niech mój sędziwy żywot będzie skrócony. Po chwili niezbyt wiele. Wyrokiem prawa najbardziej surowym. Zginęli w kwiecie wieku, bezbronni wobec nienawiści rodzin. Zginęli w kwiecie wieku, bezbronni wobec nienawiści rodzin. Zginęli w kwiecie wieku, bezbronni wobec nienawiści rodzin. Na siebie, do Rewiny, pomogłam w zbrodni. Podaję ci rękę i odwieźmy do obu. Bądź za ty chory, moja wina jest równie wielka, a smutek trwać będzie do końca życia. Tobie podaję rękę. Bądź moim przyjacielem.